Nyob zoo nawb, hnub no kuv nyob hauv tsev xwb, ntuj los nag tsis zoo mus dab tsi ces kuv tuaj saib cov kwv tij cov lawv cov nplej nyob rau kiag ntawm qab zog no na. Cov nplej no ob hnub no kuj loj loj thiab kuj zoo kawg thiab na ob hnub no. Cov nplej no yog cov nyob kiag ntawm qab zog xwb. Xyoo no lawv muab luaj ces lawv yuav cog yas na. No yog ib yawg tij laug, ib yawg tij laug li na, ib yawg tij laug co yuav poj niam Hmoob li na. Qhov no ti nkaus puag tom no, tag nrho daim nplej no mus rau puag tim no yog tus tij laug no li. Tus tij laug no twb muab tso seb puas muaj leej twg yuav es cog ntoo no tab sis mas ho tsis muaj leej twg tuaj yuav na. Nws tsis yog muag me me xwb os, nws muag tag nrho nws daim teb no ces ntau heev. Tag nrho nws daim teb no puag nram lub tsev dawb dawb, lub tsev dawb dawb nyob rau puag nram no na. Lub tsev dawb dawb nyob rau puag nram no tuaj rau puag tom no. Tag nrho daim teb no rau puag tod ntshe yuav yog muaj li 10 tawm hais taj na. 10 tawm hais taj na, rau ntais puag tod nws muab rau cov neeg luaj ua teb, ces tsis muaj leej twg yuav ces nws ho yuav muab faib rau nws cov tub, ob tug tub ua na, ib tug nyob rau tom lub tsev dawb dawb tom no, ho ib tug nyob rau lub tsev dawb lias pog tas kuv hais, nyob rau puag nram no. Ob kwv tij no muab faib rau ib leeg ua ib qho cog teb ntoo yas na. Qhov daim teb no thaum ub nws muag mas nws yuav muag li 120 lab no ces raug li 12 phav na, 12 phav dollar na. Ces nws yuav muag tag nrho no tab sis mas nws ho tsis muag me me xwb os, nws muag tag nrho no ces cov neeg ho tsis muaj nyiaj ces lawv ho tsis yuav na. Qhov teb no ntau kawg thiab, ti nkaus tag nrho cov teb nplej no los kuj yog hais tias ntau kawg li thiab na. Tag nrho puag tom no los tib si. Nyob kiag ntawm ntug zos xwb, lawv cov tsev, lawv twb ua tsev rau ntawm no na, nyob kiag ntawm ntug zos xwb, qhov no rau tod ces zos xwb na. Ces nws daim teb yog daim no na. Sab tim tej no lawv twb pib cog ntoo tas tab sis mas lawv tsis tau luaj na, nyob rau sab hav zoov loj tim no. Tim no ces lawv muab luaj cog ntoo tag, tshuav tej qho me me no lawv tseem cog nplej thiab lawv tseem yuav pib cog ntoo rau na tim no. Lub roob no yog lub roob Thab Nrib na, Thab Nrib, lub roob laug deb tshaj plaws mus rau Loob Xas thiab tsib rau na, qhov no rau nrad, qhov no rau ntais puag nrad, cov huab ntau ntau puag nram no, Loob Xas nyob rau puag nram no. Txoj kev tsheb tuaj ces tuaj puag nram no tuaj, tuaj puag nram no tuaj rau hauv zos no, mam li mus hauv zos no mus rau Naj Poom, mus rau Nab Thuais, mus rau Pham Mws, mus Kauj puag tod na. Txoj no na, kuv lub niag foos no ces foos qhob noom xwb, thaij tsis laib zoo na. Ho lub pom pom huab tam sim no pom nyob rau saum no na, lub saum no ces yog lub lawv hais tias roob Phav Toos na. Seb thaum ub leej twg khiav los hla lub roob Phav Toos no ces paub, ces lub roob Phav Toos yog lub saum no na, puab rau qab Phav Lav Ve na. Phav Lav Ve nyob kiag rau lub roob loj loj dub dub ntawm qaum no rau sab pem, kiag ntawm cov hav xyoob vau vau dub nciab no rau sab pem ces yog txoj kev tsheb, pem ces yog peb cov tsev na, pem ces yog pem zos na. Lub roob loj loj dub dub no saud ces yog roob Phav Lav Ve, lub roob no yog lub roob Phav Toos na. Coj nej tuaj saib no xwb na tsoom me phooj ywg na. lwm niaj lwm zaus kom nplej ib nyuag loj zog no kuv mam rov qab tuaj thaij rau nej saib na. No yog txoj kev tuaj Loob Xas tuaj los nkag rau hauv zos na, qhov no rau puag nrad ces yog pais nram zos loj na, qhov no rau nrad na. Qhov no rau nrad ces pais nram zos ntawd, lub zos co nyob rau nram no na. Txoj kev no yog pais rau Naj Poom Nab Thuais, pais rau Moos Kauj, Pham Mws tod los tau tib si, mus rau Pha La Ves los tau tib si na. No yog ntawm peb cov tsev, peb cov tsev nyob na. Peb cov tsev vaj tsev nyob ces nyob puab ntug zos zoo li no. Qhov no rau puag pem na, kuv nyob puag tom no na, tab sis mas kuv tuaj mus yuav ib daim khaj nram, npav nram tab laj nrad kuv los kuv lam thaij tso rau peb sawv daws tau saib xwb na. Kev phem sab plaws li. Ob hnub no mas los nag mas kev phem thiab kev nkos tag li no na. Kev puas tag, kev puas tag li os cov me phooj ywg. Qhov no yog lawv ua ib lub tsev, lawv tsis los nyob thiab, lawv lam ua cia no xwb. Lub roob loj loj dub dub no, lub kuv tias lub ntawm qaum zos pas tas kuv tias nyob kiag ntawm cov luag teb ntawd ntsia na. Yog lub no, lub no yog lub roob Phav Toos, puab rau sab Pha La Vej na. Roob Phav Toos yog lub no na. Lub no pais rau puag tim lub huab ntsaus ntsaus tim no tseem muaj ib lub loj loj puag tim no thiab. Txoj kev no yog txoj tuaj puag nram dab tsi, txoj tuaj nram Loob Xas tuaj na no na. No yog ntawm tsev lawm. No yog peb cov me nyuam es Hmoob npab nauj nyob no xwb na. Lub ko yog nej lub tsheb ntag puas yog? Tsis muaj tsheb ces lawv xuas ntoo txua lub tsheb no xwb lawm. Los nram no mam li caij tsam ntxeev. Av lawm, los nram no mam caij tsam ntxeev. Nuav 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 nuav, nqis, nuav. Txhob maj maj mus, es kuv thaij nej lub tsheb ib pliag tso sob. Leej twg yog tus tsav? Av lawm los? Tus tom no hu cas? Ab Tij los? Tus no hu ua Ab Mim no puas yog? Los rawm kuv saib nej lub tsheb tso sob. Nej ces nyuam Hmoob npab nauj ces caij cov niag tsheb zoo no xwb las, tsis muaj tsheb caij na. Ces caij cov nyuam tsheb ntoo li no xwb na. Ua coob mus koj cas txaus caij na. Mus nram hav zog tso mam li caij. Mus nram hav zog tso mam li caij. Lawv lub tsheb os. Lwm hnub es mam li pais yuav ib lub rau nej caij. Tsis muaj tsheb, tsuag tsuag caij sob Ab Tij. Caij kiag saum sob zoo li cas xwb. Tau rawm na, tau rawm kuv nyob nram no tso na. Kuv nyob nram no tso. Ua, puas zoo caij thiab? Zoo caij kawg puas yog? Ua, zoo caij kawg os. Ab Tij lawv lub tsheb os. Hais tiag tiag na. Nyob zoo yawg tub hluas. Ntsia no, ua, yawg tub hluas cia li mus pe ib teg ntawd li os. Yawg hluas. Caij los pem no ha. Lwm cab soj Lwm. Muab rau Lwm cab soj, Lwm puas muaj zog cab. Ua, me nyuam Hmoob npab noj cab tsheb os. Cab qhov tiaj tiaj puag pem no pais rau tod thiaj li. Lwm, Tsis muaj tsheb tsav ces tsav tej lub zoo koj xwb yog Lwb os. Lwb, los no nrog koj tham. Los nrog koj tham mas. Niaj hnub tsav tsheb zoo li no xwb. Pab hais rau cov tij laug nyob rau hauv no seb lawv puas kam yuav ib lub tsheb rau neb tsav. Tsuag Thab Nyas hais kiag. Tus no yog Thab Nyas na. Peb tus me tub pheb ej nplog zoo nraug tshaj plaws. Las, Tub Lwm los hais kiag Lwm. Hais rau cov tij laug hauv kom pab yuav ib lub tsheb rau neb caij. Neb tsis muaj tsheb caij, neb caij lub tsheb ntoo ne puas yog? Tsuag tsam hnub kuv tsis thaij ces lawv tsis pom neb ces lawv tsis yuav. Hello mas. Nyob zoo cov tij laug no. No mas Lwm hais las. Nyob zoo cov tij laug. Nyob pem no, nyob pem no thiaj li pom koj thiab lawv thiaj li paub hais tias lawv yuav rau neb. Nyob npab noj xwb tsis muaj tsheb zoo tsav ces lam tsav cov tsheb ntoo no tsav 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 tawm hws lug puas yog? Yuav tsum yog ib tug rub thiab thiaj mus tau thiab no puas yog? Seb leej twg hlub nkawd no ces kom pab yuav ib lub tsheb. Tsis yuav cov tsheb loj loj caj laib los yuav cov me nyuam tsheb ya rau neb ua si yom. Yuav cov tsheb ya, tsheb daj daum ya me aiv ntawd rau neb ua si yom. Lwm hnub kuv mam li hais kom lawv yuav tuaj rau neb na. Nyob pem no ces tsis muaj tsheb thiab, yuav rau koj thiab. Cas tus no tsis hais lus rau hauv li, hais rau cov tij laug hauv no lawv thiaj li yuav. Txhob muab dob dob li ko tsam tsob paj saum no tuag lawm. Tsob no yog paj ntag sav puas yog? Yuav ib lub rau koj thiab. Caij lub tsheb saum soj zoo li cas? Saib cov me nyuam yaus no caij lub tsheb no, caij lub tsheb ntoo no na. Caij, caij qhov koj pais rau puag tod ces rov qab caij puag tod los na. No mas nquag cab tshaj plaws, cab ib hnub ib hnub ib hnub na lawv cov me nyuam yaus no. Me nyuam Hmoob npab noj ces tsis tau muaj tsheb ces muaj lub no xwb los xav caij tshaj plaws na. Cov me phooj ywg na, peb ces nyob lub zos npab noj tim no xwb ces tej me tub me nyuam zoo li no xwb. Lawv ib txhia tias nyob npab noj es tej me tub me nyuam tsis txawj ntawv no tab sis mas nyob rau hauv nroog los tam sim no tej tub tej ntxhais loj tiav hluas nkauj hluas nraug pais kawm ntawv tag los los tsis laib hauj lwm ua li thiab. Ces yeej caum cov nyuag nyob npab noj li peb no thiab na. Ib txhia mus kawm tag Suav teb los los ces tsis laib hauj lwm ua li thiab. Peb los peb pais kawm tag hauv Vias los ces peb tsis laib hauj lwm ua thiab, peb los nyob no xwb. Nyob rau lub teb chaws no ces nyuaj tshaj plaws lawm. Cov muaj niam muaj txiv, cov muaj kwv tij neej tsa, lawv sib txawj sib pab ces lawv tsis tshua txom nyem na, ho cov tsawg kwv tsawg tij zoo li peb no ces txom nyem heev. Tsis muaj tus pab ces txom nyem kawg nkaus na cov me phooj ywg na. Ua, caij los tom no, caij los tom no. Caij kiag los puag tom no. Puas zoo caij thiab? Zoo kawg los? Ua, tus hluas nkauj no tsis ntev ces peb tus ntxhais no loj thiab ces peb tau vauv thiab na. Ho peb cov me tub no los zoo nraug ntxiag xwb, ntshe yuav tau ob peb tug nyab thiab pob. Kav tsij rau rau siab noj mov pais yuav ib tug nyab ces peb coj lub tsheb no mus thauj ntag na. Puas hnov? Rau rau siab noj mov ces lwm hnub yuav nyab ces peb coj kiag lub tsheb no pais tos kiag nyab nram niam tais lawv ces muab nyab txhom kiag, muab nog kiag rau saum lub tsheb ko ces cab los tsev ntag, los ua poj niam ntag lauj puas yog? Lwm hnub leej twg yuav ua ntej tsa tes? Koj los? Ye, yog lawm. Lwm hnub peb yuav rau peb tus ab tij ua ntej ntag, peb tus ab tij kam yuav poj niam na. Lwm hnub cov tij laug hauv no yuav tsum pab ib leeg, nim no ib hwj pev xij tuaj rau ab tij na. Ab tij yog? Ho lwb ne, lwb thaum twg lwb mam li yuav thiab. Thaum twg loj loj tso los? No yog peb tus lwb mloog lus tshaj plaws, peb tus lwb no. Cas nej ho tsis pais caij lub es loj loj tom no? Mas pais tsav kiag lub loj loj tom no thiab. Lub loj loj tom no yog leej twg lub? Nom Txais lub los? Ub, lub loj loj tom no mas lwm hnub mas pais thauj nplej xwb lauj. Lwm hnub ces peb ho es nim no mus txhom es vauv rau peb tus ntxhais no coj es tsheb pais lub tsheb no mus thauj vauv thiab na. No peb ces yog cov yub ntoo yas na, yub ntoo yas peb ua tab sis mas loj loj lawm ces peb tsis cog lawm na. Cog cov me me xwb ces thiaj li loj xwb. Tom no yog kuv lub tsev na, cov me phooj ywg, kuv mas txom nyem kawg, kuv mas tseem los nyob cov me nyuam tsev me me no xwb, nyob rau hauv qab ntoo li luag tej hais xwb na. Lawv hais tias nyob hauv qab ntoo ces yog kuv lauj. Kuv tseem ua lub nyuam tsev me no nyob xwb na. Ua rau ntawm tsob ntoo no, tsob ntoo no cas tus ib ua lub tsev no me me, tsob ntoo no me me xwb, tab sis mas ob peb xyoos no ces tsob ntoo no loj loj. Tsob no yog ib tsob txiv qaub no, txiv mam toob na. Lam ua lub me me no nyob xwb, hauv koj nkag pais rau hauv ces twb yuav luag tsis paub nyob tag na. Lam muab chaw pw xwb, tawm tuaj ncig nraum zoov no xwb na, nyob hauv tsev ces twb tsis paub nyob tas thiab na. Hnub no tej nyom no ntsuab xiab xwb. No yog ntawm tsev na. Ub, keej luaj li yag. Keej tshaj plaws yom. Cov me nyuam yaus no tsis muaj leej twg nrog lawv nyob ua si thiab, tab sis mas lawv nyob tau lom zem kawg na. Nyob tau ua si lom zem kawg, muaj lub tsheb ntoo no ces lawv niaj hnub cab lub tsheb ntoo no cab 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 tej nyuag nyom no pawv tag thiab na. Pab tsi os? Pais tod. Koj yog leej twg tus tub os? Koj yog peb tus ntag. Ub, zoo nraug kawg thiab. Peb tus tub npab noj no zoo nraug kawg thiab na. Pais nrog lawv caij tsheb tod los? Ua li kiag, mus nrog lawv caij tsheb tod kiag. No yog kuv tus tub na, kuv tus me tub na. Ib ob peb, leej twg nyob qhov no cas noj noj mis lawm? Lawv twb caij caij tsheb nrad lawm, pais nrog lawv caij tsheb tsuag tsuag tam sim no txhob noj noj mis lawm. Tus mis mog no na. Ua, noj mis dab tsi ne, niag tias hluas nraug sav. Ua, yog kuv lub tsev ces zoo no xwb, nyob hauv ces twb yuav luag pom ntuj sab nraud na. Ua li kuv tus me tub hais, kaw qhov rooj pais pem teb los qhib plho qhov rooj no hais cas qaib os pawg lug hauv tsev xwb na. Sab tod ces dhau tag li, nruab ntsoom noj tag li na, lam nyob zoo no xwb. Thab Nyas, lwm hnub yuav poj niam rau koj ua ntej los yuav rau ab tij ua ntej? Yuav rau ab tij ua ntej os. Txhob maj yuav poj niam, kom loj loj, kom es ua laib lub tsev loj loj tso na. Koj ntsia, kuv maj yuav poj niam ces kuv ua laib lub tsev luaj li no xwb twb tsis txaus peb pw, puas yog? Tiag lauj. Tub Lwb ne Lwb? Hnub yawg yuav tas koj mam yuav. Yawg puas tau yuav? Yawg twb yuav poj niam ntev los sav yawg na. Los, es, Tij hais tias lwm hnub neb yawg yuav tas, nim no lwm mam li yuav no lauj, neb yawg puas tau yuav mas? Koj yawg twb yuav sav yog? Ne, tsis hnov peb tus thab nyas hais tias nws yawg mas nyoom heev na, nws yawg muab nws tus pog ntaus ntaus pob ntseg lag tas li no na. Yus poj niam ces lam nyob lub niag tsev me me ib yam li kuv lub niag no xwb mas yog. Yog tias neb yuav kiag poj niam ces tsis muaj dab tsi, tsis muaj tsev nyob ces lam los nyob rau kuv lub niag tsev, nim no kuv rauv rauv taws pem no xwb mas. Thaiv kiag pem no rau ces kom lawv txhob pom yus tus poj niam thiab txhob pom yus ces lam nyob lub niag tsev me me aiv li lub pem no xwb mas yom Lwb. Lwm hnub cia Lwb los nyob lub pem no saib yom Lwb yom. Hnub mob taws tshem ces thaiv tsuag tsuag pem ua lub txaj rau ces nyab thiab Lwb nkawd nyob pem ces nyob no xwb ces thiaj li thiaj tau luag yom. Ib pliag nyob deb cov laus ces nyab tsis tau luag nyab ho khiav thiab yom Lwb. Ub, thaij li no xwb na, hais nyob zoo rau cov tij laug hauv no sob thab nyaj. Cov tij laug sib ntsib dua no. Nyob zoo nej os. Hais mas. Cov tij laug nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws, nej tseem pab saib Tub Lwb thiab Thab Nyas lawv thiab, saib kev ua noj ua haus thiab na. Es lwm hnub nej hlub Tub Lwb thiab Tub Thab Nyas nkawd no ces nej ho, nkawd yuav poj niam no ces nej pab tuaj ncuav ib leeg ib poom pis xij tuaj rau nkawd coj mus thov niam tais yawm txiv thiaj tau poj niam yuav no na. Yog Thab Nyas yog puas yog li ntawd? Yog lawm na. Lwb koj ne? Lwb tsis hais lwm hnub ces tsis muaj leej twg pab Lwb lawm yog Lwb. Ua li ntawd yog Lwb yog. Lwm hnub yog tias leej twg hlub Lwb nkawd no ces Lwb ces tsis muaj niam na, Lwb tshuav txiv xwb ces leej twg hlub Tub Lwb no ces lwm hnub Lwb yuav poj niam no ces kom yuav ib poom pis xij luaj li caj npab tuaj rau Lwb coj pais rau niam tais haus thiaj tau poj niam yuav no yog Lwb yog. Ok, li ntawd na, nyob zoo na, cov phooj ywg tab tom saib Lwb lawm na, nyob zoo nej sawv daws na.